We walk slowly, but we still make it to our destination 3 minutes before the meeting time. I've been to the shrine dozens of times, but when I think about how I'm going to be talking to a god here, it suddenly all looks unfamiliar. 先生はどちらに？拝殿に来てくれって言ってたんですが、人格そっちのままで大丈夫ですか？ええ、もともと私に変わるつもりだったようですから。神様の前では気遅れして話せないだろうからと。了解っす。じゃあ行きますか。はい。さすがに離れておきましょう。ほら、残念。Chuckling, Senpai releases me. To be honest, I also feel like it's a shame, but right now I've got to focus. I turn around and head toward the main building. The last time I went inside was during the festival, I think. I used to play in there all the time when I was a kid, so I know there's nothing to be afraid of, but let's do this. I exhale, releasing the pent-up tension in my muscles, and step inside. Ooh, fancy. Ms. Narseh is sitting in the middle. Ms. Narseh is sitting in the middle of the room, in her shrine maiden attire, with her eyes closed. Well, that's unexpected. I figured she would casually greet me like usual. That maybe we would have made small talk for a few minutes before she let Iris take over. Sadly, it seems Ms. Narseh had other plans. It's rare to see her acting like a proper shrine maiden. Frankly, it's kind of overwhelming. Yeah, it's not like we were spoiled of... Would you really consider this spoiled? We saw this in the opening. Rooted to the spot, I silently stare at Ms. Narseh. Slowly, her eyes open. She opens her eyes. It's probably not Ms. Narseh in there anymore. お待ちしておりました。 But where's her... I understand that you can hide the fucking stigma under the bangs, but like, you know, you'd at least see the light. いいです。まださつきちゃんです。 Yeah, I know what Kakeru was thinking. はい。そうっすか。 Well, there goes all my nervousness. I guess even when she's acting like a shrine maiden, Ms. Narseh is still Ms. Narseh. At least this is helping me relax. おいでおいで、適当に座って。小坂さんもいらっしゃい。お邪魔いたします。 Bowing, Senpai sits down in front of Ms. Narseh. She's still a little nonplussed. I take a seat next to Senpai. どうしたんですか？その格好。髪下ろしするわけだから気合い入れよっかなーって。家族にバレないように着替えるの大変だった。とても可愛らしいです。ありがとう。普段いい加減な私も清楚に見えるよね。雰囲気出るっていうか。Yeah, you almost look viable enough for a fifth route. But that's never gonna happen. っていうか、そう。聞こうと思ってたんだ。何をです？二人付き合ってるの？ I wish. I mean, no, not yet. I mean... いや。はい。あ、やっぱそうなんだ。Senpai, why'd you say that without any hesitation too? The conversation moves on without me, and I lose my chance to set the record straight. 別に咎めたりしないけど、ほどほどにね。ほどほどですか。うん。何とは言わないけど。何とはですか。そう。何を何したりとか。承知しました。ほどほどにいたします。そうそう。ほどほどにいたしてね。こんな場所で何下ネタ連発してるんすか。 Also, Satsuki, you're the one who started it. You're the one who started with the fucking innuendos. 普通に会話してただけだけど、どこがどう下ネタに聞こえたの？やだ、新見くん不純。Who let this person become a teacher or a shrine maiden? Nepotism. まあ、ワイダンなんてどうでもいいんですよ。言っちゃったよ、ワイダンって。時間が時間だし、さっさと終わらせて。
どうしました？ちょっと足崩していい？待ってる間に痺れちゃった。はい。あー、いてて。正座するんじゃなかった。I'm serious. You let this person become a shrine maiden. She was born into it. I feel like an idiot for being nervous now. さてと。それじゃあ呼んじゃおっか、神様。すぐに呼べるんですか？そう。まあいけるでしょ。大丈夫っす。あの人適当っすけど大丈夫っす。多分。おい、聞こえてるぞ。神の御子に対して不敬であるぞ、君たち。すみません。失礼しました。まあ、私もよくわかってないんだよね。何せ急だったから。でも多分、こうやって呼びかければ。He closes her eyes again. Silence fills the room. See? The fucking light doesn't hide... The fucking bangs don't hide the light of the stigma. A few seconds later, Ms. Narase's stigma starts to glow on her forehead. The relaxed atmosphere of a few minutes ago vanishes. Ms. Narase and I both straighten our backs at the same time. She lifts her face up. Her faint smile looks decidedly different from usual. やはり会いに来てくださいましたね。イーリスさんですか？はい。私の名はイーリス。こちらの世界では白蛇様、あるいは白蛇様と呼ばれているようですね。Everything from her style of speech to the tone of her voice is entirely unlike Ms. Narase. I always figured gods were the thing of myths, but now we're staring right at one. どうか楽になさってください。長い話になるでしょうから。Senpai and I exchange glances. I relax my posture, but Senpai keeps her back ramrod straight, just like Iris. Seemingly satisfied with Senpai's choice, Iris smiles in approval and gives her a little nod. 私に聞きたいこともあるでしょうが。Oops. まずはここまでの経緯を説明させてください。きっとその中にあなた方の求める答えもあるでしょうから。はい。では。Iris's smile grows wider, and she begins her tale. Unsurprisingly, she starts with the events of 1,000 years ago. Originally, our world and Iris's world were connected. Back then, Iris was a close friend with Ms. Narase's ancestors, though she made sure not to interfere with the affairs of our world too much. Oh, so she isn't related to Satsuki, just close friends with Satsuki's ancestors. Yikes. But things changed drastically when the Fire Nation attacked. I mean, when the people of Iris's world invented artifacts. アーティファクトは人によって生み出された道具だったということでしょうか？その通りです。それまでは魔術とでも言いましょうか。アーティファクトを用いず特別な力を振るう者たちが存在しました。しかし魔術の習得には長い時を要します。才能も必要です。誰にでも魔術を使えるようにアーティファクトを開発した。はい。ですが完成したアーティファクトは誰にでも扱えるものではありませんでした。アーティファクトは主を自分で選ぶ。その結果、多くのアーティファクトがこちらの世界へと流出してしまうことになりました。That was when disaster struck. Just like how when artifacts started reappearing here a few weeks ago, the school nearly burned down. Well, it was fake fire, so it didn't really burn anything. Or how Yoichi is going around killing people. The people who were swallowed up by their own powers caused a calamity in Shiramitsugawa.
And it's the person sitting in front of us, Iris, who put an end to their rampage. 私はアーティファクトを回収した後、私が持つ世界の目の対となるもう一つの目をこちらの世界に残しました。対となる。はい。目ですから。Well, yeah, you're supposed to, but not everyone is born with two eyes. Smiling, Iris points to her own eyes. 世界の目は扉のアーティファクト。開くこともできれば閉じることもできる。それぞれの世界に目を置き、そのまぶたを閉じることで、つながった二つの世界を隔絶したはずでした。こっち側の世界の目が破損したせいで。はい。片目が開いてしまいました。その隙間を縫って、再びアーティファクトがこちらの世界に、すべて私の世界の不手際です。あなた方には迷惑ばかりかけてしまい、心苦しい限りですが、私の願いも、実はソフィーティアと一緒なんです。アーティファクトを回収するために力を貸してほしい。ただし、平和的な手段で、それが私の願い。そして、あなた方に接触した理由です。Okay. And that's different from Sophie. How? I mean, look, I understand that the way Sophie told Miyako to use her powers caused one of the students to die because she stole the artifact, which caused the user to die. But I don't think you can use a peaceful method to stop Yoichi. I don't know. 消せませんわね。 Senpai mutters suddenly, looking resolutely at Iris. She asks the question that's been on my mind as well. 1000年前のように、なぜイーリスさん自身がこちらの世界に来て、混乱を鎮めようとされないのでしょうか。あなたに比べれば、我々などひよっこ以下でしょ。未熟にも程がありますわ。にもかかわらず、我々を頼ろうとする。なぜでしょう。外目わかりません。1000年前も、私はこちらの世界には来ていませんよ。え？正確には、来ることができなかったでしょうか。Is it because of Sophie and that's why you don't trust her? ですが、先ほどアーティファクトを回収したと。はい、回収しました。今回のように、ナルセの人間の体を借りて。She places a hand on her Ms. Narise's chest. 生物は世界の移動をすることができません。世界の目の力を用いても、私自身が肉体を持ったままこちらの世界に移動することは叶わないのです。ですから、魂だけ。私の同一存在である女性の体を借りて力を振るったのです。同一存在？互いの世界には魂の性質を同じくするものが存在します。こちらの世界では男性で、あちらの世界では女性かもしれません。ですが、魂は同一なのです。かけるさんにもはるかさんにも、別の世界には別のあなた方がいます。そういった同じ魂を持つものを、我々は同一存在と呼んでいます。Interesting. Is that why Yoichi's puppet? I don't remember what he called it. Is that why Yoichi's puppet is a female? Right? Is she just the doppelganger from the other world? Right? もしかして、成瀬先生は？お察しの通り、成瀬家には各世代に私の同一存在が生まれるようです。現世代では、このさつきが私の同一存在となりますね。同一存在であれば、体を借りられるってわけですか？はい。魂を同調させることで、初めて可能となります。さつき以外の体を借りることはできません。Right. So
I was wrong in thinking that Iris was, yeah, that Satsuki was a descendant of Iris, but they're, but it's that's the thing, right? Iris is not an ancestor. She's basically just another Satsuki from this from the other world, right? Is that what she's saying? なおさら消せません。同一存在がいないのであればまだしも、ちゃんといらっしゃいます。現に今まさに同調されています。なぜ自らのお力を振るわないのですか？ It's because Satsuki's too lazy. She's not strong enough. できないのです。 For the first time, Iris's expression clouds over. 1000年の時が過ぎ、私の力も随分と弱くなってしまい。Oh, it's because you're too weak. It's not because Satsuki can't. It's not because Satsuki was lazy in her training and she's too weak. It's because Iris is too weak. Thank God. She casts her gaze downward and squeezes her hands together. 昔ほどうまく同調できないのです。仮にできたとしても、昔のようにアーティファクトを扱うことは誰かに頼らざるを得ないというわけですか。情けないですが、その通りです。She smiles weakly. I see. If we can believe everything Iris is saying, that would explain why Sophie's communication with us through us. That would explain why Sophie's communicating with us through a stuffed animal. She can't physically cross over into this world either. Instead, she sent over an illusory body that she even took over by synchronizing to it like a resonant. Yeah, illusory body. Is Yoichi's illusory body a female because Ghost is Yoichi from the other world? That's probably the irregular usage of her illusory body. Irregular usage of her illusory body that she was referring to a while back. Just like Iris, she can't use her artifacts here because either she can't synchronize with her body perfectly, or the body itself is just too weak. Which is why she needs our help. But hang on a second. 世界の目は今ソフィーが持ってますよね。はい。魔眼のアーティファクトも私のものでした。でしたということは、私では扱えなくなってしまい手放したのです。その判断は誤っていましたね。Yeah. Did you not have the foresight, or were you too weak to realize that could have gone badly? That did go badly in the future. That could have gone badly in the future. ソフィーとは敵対しているんですか？少々複雑ではありますが、そうですね。そう捉えていただいてもいいかもしれません。セフィロトのことは聞いていますね。はい。アーティファクトを管理している組織と。その通りです。二度と悲劇を起こさぬよう私が作った組織です。ですが、歴史ある組織の宿命とでも言いましょうか。セフィロトに所属するすべての者の胸にかつての志が宿っているわけでは。内部分裂でしょうか。お恥ずかしながら、アーティファクトを管理するだけではなく、有効利用することで世界をより良い方向へ導くべきだ、そう主張する者たちが現れました。ソフィーがそっち側ってことですか？はい。ソフィーティアは回収したアーティファクトを私的に利用するつもりです。世界のためという大義名分を掲げて、故に渡すわけにはいきません。アーティファクトの乱用は必ず悲劇をもたらします。ですからどうかあなた方には。疲れた。え？ That came out of nowhere. For a second, Senpai and I just look at her in utter confusion. Iris lets out a languid sigh, her dignified expression vanishing. ああ、もう
いいかしら。それっぽく話さなくても。いや、神様だからこういうキャラ望まれてるんだろうなって頑張ってみたんだけど、肩こるわね。やっぱり柄じゃないわ。ああ、疲れた。Maybe we should have realized that when Iris says that she is Satsuki's resident from another world, we should have, we should have put two and two together and realized that Iris is just as lazy. Iris is just like Satsuki. Dumbfounded, Senpai and I watch as Iris casually rolls her shoulders and stretches her back. She looks exactly like Ms. Naruse. Actually, not divine at all. So this is Ms. Naruse's resident. It didn't really click with me at first, but now I feel like I get what Iris was talking about. She, is a lot like Ms. Naruse, that's for sure. I can see the similarities now. そもそもどうして神様になっちゃったのかしらね。あの剣があるまではただの文通相手みたいな関係だったのに。それは助けていただいたことに恩義を感じてではありませんか。助けたっていうか、アーティファクトが流出したのはこっちの不始末でしょ。そりゃ見て見ぬふりはしないわよ。まあでも悪い気はしないわね。あっちの世界じゃただの老害扱いだし。流しちゃってましたけど、1000年くらい生きてるんですよね。もうね。不老不死ってことです？不老だけど不死ではないわね。老化を止めてるだけ。アーティファクトの、いえ、魔術によってでしょうか。今時魔術なんて使わないわよ。アーティファクトの方が便利だから作ったの。不老のアーティファクト。ただ体は若くても魂はね、ずいぶん衰えちゃったわ。力を失うと同時に権力も取り上げられちゃって、ただのお飾りなのよ、私。セフィロトの。 So then, like, are you Satsuki's resident because you're lazy? Or is Satsuki lazy because she's your resident? That's a good question. だからソフィーティアみたいなのが勝手なことをする。おそらくソフィーティアの協力者はあなたや魔眼の子だけじゃない。ユーザーは街中にいるはずだから当然よね。Because the thing is, right, it's not like Iris's descendants become the next the next resident of Satsuki's family, right? Iris has just been the resident of every success. What am I saying? Every ancestor of Satsuki until it reached her, right? If you get what I mean. Does in saying that, is the personality of every ancestor of Satsuki indicated? Is indicated? That's not the right word. Does Iris's personality dictate what every generation of resonance personality would be, right? 相手によってやり方を変えているんでしょう。あなたたちには平和的に友好的に、魔眼の子には破壊衝動を煽るように、そうやって他人を利用してアーティファクトを我が物とする。まあ私もあなたたちを利用しようとしているからとやかく言えないけれど、イーリスさんとしてはアーティファクトを私的に利用しようとする勢力の台頭を許容できないというわけですね。そういうこと。だから動きたくても動けない私の代わりにあなたたちに頑張ってほしいわけ。 She holds her hand out to us as if offering something, but her palm is empty. Oh shit. It's fucking Ambrosia. A second later, though, the space above her hand warps in the same way it does when Sophie appears, and an ornately
decorated vial materializes in it. それはアンブロシア。アーティファクトとの契約を破棄する霊薬。手放したと先ほどおっしゃっていましたね。なるほど。そのような薬が。そう、あるの。あなたたち困っているんでしょ？魔眼の使い手に対抗する手段がないと。はい。これが解決してくれるわ。ほんの少しでもこの霊薬を体内に注射するか飲ませてもいいわ。そうすれば無力化できる。あとは回収するだけ。戦う必要はない。簡単でしょ？簡単か？ Okay, maybe Sora isn't that useless after all. What? Maybe Sora won't be that useless after all. 飲ませるために戦う必要がありそうですわね。それはなんとか工夫しなさい。とにかく、ほら。おっとっと。 Did she just throw it at him? I barely managed to catch the vial before it hits the ground. How like Satsuki. Man, what a careless throw. Isn't this like super valuable? それはあげる。使うかどうかはあなたたちの判断に任せるわ。まだ私のことは信用しきれないでしょうし、使わなくても責めたりしない。Interesting. That does put into question why it took Sophie so long to get a vial, to get ambrosia, right? Because the whole thing with Sora in episode 2 was that like, oh, she needs to wait until Sophie creates the ambrosia, right? But but now the timeline doesn't add up because this is before Golden Week. Wait. No. No. I'm thinking. Jesus. In episode 2, this is the no. Okay. I'm wrong on that because this is around the same time when Sophie got the ambrosia, right? Because Kakeru's fight with Ghost happened before Golden Week. I was thinking that it happened after Golden Week, but no, it happened before Golden Week, and then Sora and Kakeru fucked before Golden Week. So then them spending time at their parents' place during Golden Week was awkward, right? Okay, no, I just confused myself. All right, never mind. あなたたちの好きなように。回収したアーティファクトも、そうね。こちらに渡してほしいとお願いすることしかできない。I was going into like, oh, maybe, you know, I was gonna be like, oh, maybe Sophie wasn't creating the ambrosia in episode 2. She was just trying to steal it from Iris, right? And that's why it took so long. But no, the timeline matches up. ただ、私に組みすることで命が危ぶまれるのなら、いいわ。ソフィーティアに渡しちゃいなさい。人命優先ね。自分たちの命を一番大事に。私のお願いは二の次でいいわ。そういうことでいいかしら。そっちから何か話したいことはある？おおむね事情は分かったかな？ですわね。魔眼のユーザーを攻略する手立てもいただきましたし。じゃあ私は引っ込むわ。何かあったらいつでも呼んでちょうだい。はい、わかりました。それじゃあ最後くらいはしっかりしようかしら。こちらの不手際にもかかわらず無理難題を押し付けてしまい申し訳ありません。どうかよろしくお願いします。 She puts her hands onto the ground and bows deeply. Oh. When she looks up again, the stigma on her forehead is gone. It's gone. どうは疲れた。喉ガラガラする。神様喋りすぎでしょ。I know. Iris, I guess Iris can keep up the charade for a lot longer than Satsuki in how
He can keep sitting in that position. イーリスさんに体を貸している間、先生の意識は？あるある。ぼんやりとだけどね。話もまあ、大体は。ありがとうございました。なんとかできるかはわかりませんが、してみようと思います。本当に新見くんたちがやらなきゃいけないの？と言いますと？相当危ないことなんでしょ。神様も言ってたじゃん。自分を大事にって。新見くんたちが命をかけなくてもいいんじゃない？義務も責任もないんだし。そうなんですけどね。いや、責任はあるのかな。やり遂げたい理由があって、どうせ誰かがやらなくちゃいけないことなら、その役目は俺でありたいんです。おー、珍しく熱血。素敵ですわ、かける様。いやどうでもいいけど、かける様なんて呼ばせてんの怖っ。自主的に呼んでいるだけですわ。この子結構変わってるな。まあいいけど、危ないことはしないようにね。私もできることはするけど、危ないことには協力しないから。わかりました。なんかやらかす顔してるな。まあいいや、よくないけど、今日はもう帰りなね。私も疲れちゃった。はい、ありがとうございました。今後ともよろしくお願いいたします。はいはい、お疲れお疲れ。おやすみ。 With that half-assed send-off, we leave the main hall. I guess the next question now is, how are they going to inject Yoichi with the ambrosia? Right? Ambrosia, huh? With this, we can put a stop to Yoichi's misdeeds. 切り札を得ることはできましたが、はい。使いますの？その薬を。みんなに話します。イーリスのこと。約束を破ることになりますが。それでも話します。これは、俺たちだけで決めちゃいけない気がする。使うかどうかは、みんなと相談してからですね。まだイーリスさんのこと、信用されていないのですね。意外と親しみやすくて、信用できそうだ、とは思ったんですけどね。軽く疑心暗鬼です。俺は余市の正体を見抜けなかった。俺の目は節穴だ。自分の判断を信用できない。だからみんなに相談します。異議なしですわ。私も同意見です。じゃあ明日、みんなに集合かけておきます。ええ。事態が好転してくれるといいのですが。そう期待しましょう。はい。Smiling, Senpai links arms with me. 駅まで送ってくださいます？はい。もちろん。あら、嫌ですの？いや、ちょっと、照れてるだけです。可愛らしいかける様。行きましょう。はい。Arm in arm, we walk out of the shrine. If we use this ambrosia, it'll mean we trust Iris. It also means we'll be betraying Sophie. I don't know how to feel about that. Maybe Takamine was onto something when he gave me the codename Betrayer. I need to weigh my options carefully. Yeah, he's been fucking betraying people left and right this episode. I can't afford to make any more mistakes. We can't let there be any more victims. When I get back to my room, I heave a tired sigh. I left the ambrosia with Senpai. Sophie is usually monitoring me, so it's not a good idea for me to hang on to it. That being said, shouldn't Sophie know that we're in touch with Iris by now? Maybe she won't even contact us if she thinks we've betrayed her. Just as I think that. Oh boy. Sophie materializes above my table. I'm instantly on my guard. いいかしら。大丈夫。またユーザーを見つけたみたいね。先生のことか。彼女、成瀬家の人間よね。そう。目はあの子を選んだのね。
世界の目はナルセの人たちしか選ばないのか。そうね。特殊なアーティファクトなのよ、あれは。どう？ちゃんと使いこなせてる？いや、どうかな。ソフィーみたいに枝の観測とかはまだできていないみたいだったけど。そう。破損してしまった影響かしらね。そういえば一部が俺の中にあるんだっけ。それはあくまでも仮説。あなたの中にあるかもしれないし、ないかもしれない。So what you're saying is he'll get stronger if he puts more pieces of it inside of him. You want him to. I was gonna say to stab himself with more shards of the piece, but then I'm pivoting to make him eat the rock. Make him eat the mineral. どちらにせよ、力を失ってはいないようね。不完全かもしれないけれど、目は機能している。You know, grind it up into a fine powder and mix it into water. That would work, right? あの子が観測者として目覚めてくれれば、私も楽になるけれど。先生戸惑ってた。力もそうだし、アーティファクトとかユーザーとか急に知ったから。ま、期待せずに待つことにするわ。Sophie lets out a small sigh. From the looks of it, she hasn't realized Iris is borrowing Ms. Narise's body from time to time. She probably thinks we only went to Ms. Narise's house to explain the situation to her. Interesting. Because here's the thing, right? Kakeru found Sophie, or the plush, at the shrine. So I'm wondering... I don't know. There's something there, right? I'm confused about why Sophie didn't expose herself to Kakeru at the shrine. I'm curious about why Sophie isn't aware of the fact that Kakeru knows about that Kakeru knows that Iris is controlling Ms. I'm curious to find out why Sophie is unaware of what actually happened in the shrine. Right? Is there like something? Is there like something there? Specifically with the shrine. I don't know. Because I was going to say, right, it's like Sophie can't use her powers at the shrine, but she was able to help. She was able to use her powers at the end of episode 1, the first branch of episode 1, when they went to the shrine, and well, also the end of episode 1, right? And then also during the fight with Ghost in episode 2. Right, so I don't know. Maybe it's specifically the shrine, like the inside of the shrine can't be observed by Sophie or something. Yeah. At the very least, it's clear she didn't overhear our conversation. Yeah, the question is, should I tell her about it? It's hard to be sure, but there is one thing I should confirm while she's here. なあ、余一のこと伝えに来てくれたんだよな。そうね。もっともまだ見つかっていないって報告だけだけれど。聞きたいんだけど。何？アーティファクトの契約を解除する方法って殺す以外にあるんだよな。もちろんあるわよ。教えてくれないか。余一は殺したくない。っていうか、真っ向から挑んだらこっちが殺される。Okay, so this is when Sophie will bring up the ambrosia, right? 薬がある。それを使うのはあまり現実的とは言えないでしょうけど。薬？アンブロシアという霊薬があるの。魂を仮死状態にしてアーティファクトを騙す薬。それを使えば契約を強制的に破棄できる。Yeah, there you go. それ、
もらえるか？もともとそのつもりだけれど、今は無理ね。どうして？手元にないのよ。急ピッチで作らせてはいるけれど、あと半月はかかるわね。Hmm. That's the interesting thing, right? Now, this time Sophie's got an excuse as to why she can't have a vial ready now, but okay. Oh, but fuck, man. Now I'm like, okay, because I, thought up that, okay, no, the timeline with episode 2 and episode 3 is lining up of when Kakeru was able to obtain the ambrosia, right? Does that mean does that mean Sophie is now using the excuse of not having a vial of ambrosia ready? Fuck. Because the other thing is that in episode 2, Sophie brought 2 vials. Right? God damn it. 半月。結構かかるな。私もそう思うけれど仕方がないわ。こんな事態想定してなかったんだもの。何も準備をしていなかった。Because, like, okay, I could see that Iris stole one of the vials, and now Sophie is using the excuse of not having one ready to not admit that the vial was stolen by Iris. Because to Sophie, stolen by someone, right? Because Sophie wouldn't know that that Kakeru is aware that Iris exists, I guess, right? But what about the second vial? Right? Because if the timeline adds up, there should be a second vial. I think. I don't know. とにかく出来上がれば渡すから、それまでおとなしくしていなさい。おとなしくって何もするなってことかよ。そう。半月鍛えた程度じゃ、あなたたちはあの子に勝てないわよ。あら、もっと怒ると思ったのに。自覚があるのね。ボロ負けしといて偉そうなこと言えないだろ。少年漫画みたいに修行すれば絶対強くなれる世界でもないし。Then why not? Why not though? 一応アドバイスしてあげるけれど、あアーティファクトの力を引き出す鍵は心、魂の強さ。心を強く持てばアーティファクトもそれに応える。体じゃなくて心を鍛えろってことか。そういうことね。ただ急激な成長は破滅を招く。あなたたちの校舎を燃やしたあの子のようにね。だからおとなしくしていなさい。焦りから生まれた強さはあなたの身を滅ぼす。きっとね。分かったよ。素直でよろしい。もっともあなたのアーティファクトは戦うためのものじゃないし、心よりも体を鍛えてムキムキになった方が良さそうね。それこそ半月じゃ無理だな。I smile ruefully, and Sophie smiles back. I think. Is she only showing concern for us as a way to gain our trust? Is she actually egging Yoichi on from the shadows and pushing him to kill people for their artifacts? I have no idea who I should believe. 修行なんかじゃなくて、アンブロシアをどう服用させるか。その作戦を練るのがいいでしょうね。だろうな。そうするよ。じゃあね。何か進展があったら報告するわ。ああ、頼むよ。As soon as the words leave her mouth, the space around Sophie warps and she returns to her world. This conversation didn't do anything to ease my suspicion, but I'm pretty confident that ambrosia Iris gave us is the real deal now.
The question is, how we're gonna get Yoichi to drink it. 戦わずに飲ませるなんて無理じゃねえか。 Grumbling to myself, I flop onto my bed. For now, I can at least say we made some progress. And we can work on a plan tomorrow when we all meet up. Five, 3. We all gather at 9 Ball the first afternoon of Golden Week. Senpai and I tell everyone about Iris and the ambrosia she gave us. 信用できるの？まあ結局はそれだよな。 We don't know enough to be sure of whether she's trustworthy or not. I haven't come to a conclusion myself, so there's no way I can answer Yuki's question. However, アンブロシアという霊薬で契約を破棄できることはソフィーからもイーリスからも言質が取れてる。だから実は2人がつながってて口裏を合わせているとかじゃない限りこの薬の効果は本物のはず。神様に嘘つかれたら本当誰を信じていいかわかんないね。まあな。かといって盲信もできない。かつて白水川を最悪から救った白蛇様、まさかご存命だったなんて。老化を止めているらしいです。神様すげえな。てかあれだね、困った時に神様に重要アイテムもらえるとか RPG っぽくていいね。 Sophie picks up the ambrosia vial. 落としたりすんなよ。 Oh shit. 分かってSora picks up the ambrosia lying on the table and scrutinizes the vial. お前な。 Fucking, I did it again. The vial slips from Sora's fingers and drops back onto the table. なんかほらぶっとい針出てきたんだけど。あ、本当だ。なんだろうこの針。そういえば飲むか注射するって。注射？こんな針で？っていうかトゲじゃん。もはや武器じゃんこれ。さしずめ、ナーリの人差しといったところかしら。はい？またの名をラウフェイ、ロキの母よ。なるほど。全然わかんないですけど、なるほど。飲ませるか注射するか。 I mean, I'm glad she brought up more Norse mythology, considering the only other mention of it was through Odin. Because the rest of it, well, no. He also brought up Valhalla, so I guess, never mind. This time, Kujo picks the vial up. そのどちらかを実行できれば、アーティファクトの契約を破棄できる。だな。だが問題はどうやって実行すんだよと。そう、それマジでそれ。居場所がわからないことには詳細な計画も立てられない。でもそれ言っちゃ始まらないしさ、簡単にシミュレートしてみようよ。まずは飲ませる場合どうするか。飲み物に混ぜるですね。問題はどうやって混ぜるか。お茶会誘ったら来ないかな、ヤッホーって。アホかよって言いたいけど、あいつの性格だとありそうなんだよな。彼は私たちのことを脅威と思っていない。そういう性格ならばないとも言えないわね。ニーに連絡先知ってるよね。ああ、あの後送ってみたけど、まあ返事はないわな。連絡はできる状態であると。一応は。ではちょっとシミュレートしてみよう。ニーニがナインボールに来いと送る。あで、いいよオッケーと返事が来ます。ナインボールで会います。ここでミャーコ先輩。アルバイトの立場を利用して飲み物に薬を混入いたします。テーブルに届けます。届いた飲み物を疑いもせず飲みます。 Sure. You could do that. And then he doesn't down the drink because he knows that Miyako works at 9 Ball. And there goes your ambrosia.
力が抜けていく。やったぜ、作戦大成功。どうすかね、完璧では。Or, you know, he could just not show up. That would also be a possibility. はーい、返事しなくて大丈夫です。てか前提条件がおかしいんだよ。そんなホイホイ誘いに乗るかよ、任意にアホかよ。いや、お前が言い出したんだろ、ふざけんな。てかあれだね、毒殺を目論んでる人みたいな話してるね。ヒーローサイドの会話じゃないね。それは仕方ない。こういう手使わないと勝てないから。私の力であの人の行動を操れればいいんですが。それは難しそうなんですよね。はい。司令官の方は？できるかも。司令官さんを操って薬が入った飲み物を届けてもらう？それなら疑わず飲みそうだな。やっぱ完全に悪役の会話だな、これ。うるせえ、悪でもいいんだよ。殺人事件を防げれば。その発言には賛同しかねるけれど、手段を選んでいられないのは事実ね。もっとも本物の悪党に出してしまうような手段であれば許容できないけれど、有機的には誰も傷つかない手段で犯罪とかじゃなければ OK って感じか。そうね。お前なんだよ、何あからさまに悪そうな顔してるんだよ。いやね、思いついちゃいましてね。法を犯すならば却下。聞くだけ聞いてください。聞くだけ。 Listen, I'm just gonna say, alright, Sora does what she did in episode 2, where she snuck up behind Renya and stuck him with the syringe, but this time it's Yoichi. Alright? See, it constitutes as assault with a deadly weapon, but Noah didn't have any problem with it, so it's fine, right? どんなこと？みやこ先輩優しい。そんなみやこ先輩に関するお話です。みやこ先輩の能力、他人のものを奪えるんですよね。そうだね。奪ったものってワープするんでしょ、手元に。する。心臓って奪えるの？See, once again, Noah's fine with thievery, but not murder. 出会い頭に心臓を奪うんですよ。相手即死ですよ。どうじゃねえよ。なんつうえぐいこと思いつくんだよお前。いや、普通思いつくでしょ。お父様ならもっとうまく盗むけど、みたいな。イエーガのルリアのセリフ。そうです。あんな感じで、みゃーこ先輩、どうすか？できるかもしれないけれど。なしだろそんなの。当然なし。はい、すみません。分かってて言いました。すみません。ごめんね。なんとかしたいって気持ちはあるけれど、そこまでの覚悟はなくて。そんな覚悟は必要ない。私たちがすべきことは、彼らに法の裁きを受けさせること。命を絶つことじゃない。はい、すみません。はい。でも、そっか。心臓なんて思いつきもしなかったけれど。私の能力、もっと応用が効くのかな？ Using the ambrosia technically kills him, but I don't think they know that. Neither Sophie nor Iris mentioned that part. Oh shit. We've finally brought up episode 1. It wasn't completely useless. Teach her another way to use her power. 記憶を奪ったりできるよな。視力も奪える。記憶や視力、そんなことが。本人も知らないことを下り顔で言ってやがりますが。いや、できる。よくわからんけど確信がある。I mean, listen. Regardless of the fact, even without the fact that she was able to steal memories in episode 1,
you could still intuit the fact that she can steal memories by just thinking about how her powers work, right? Okay, she steals an item. That person forgets about that item ever belonging to them, which means she's technically stolen their memories, right? And then you go deeper into that, and then you just directly, and then you're like, what if we just directly steal their memories, right? And if being able to steal a concept such as memories is a thing, what if we could steal other other concepts of a person, right? I'm not saying she has the possibility of stealing their consciousness, because that you'd basically be killing them, but blinding them is way better. ああ、またか。ミーヤンの能力か。ああ、来た。典型が舞い降りた。アホかよ。うっせえな。とにかくできるはずだ。試してみますか？試してみたいですけど。私にやってみてください。私にいいの？どうぞ。あ、奪われた後戻ってきますよね。Sora just wants to feel useful. she doesn't realize that she doesn't know that she's been useful before, even without her powers. She was very useful without her powers in episode 2, but he doesn't have a revelation of then. I'm wondering when, right? I'm wondering when he gets the revelation. Maybe never. やったことないから。怖い。じゃあやだ、怖い。大丈夫、戻せる。奪ったものはどんなものでももともとあった場所に戻せる。じゃあどうぞ、やっちゃってください。どうぞ。 Once again, you could also intuit that even without having the memories of episode 1, right? Because, well, no, this part, the idea of her stealing of her powers taking memories away from someone isn't really brought up in episode 3. And then when Kakeru gets his phone back and then suddenly remembers everything about, that's his phone, right? That part also hasn't been a thing in episode 3. So the explanation of how her powers work is kind of the only thing that is not in episode 3 that is in episode 1. But ニミクを信じてやってみる。 Kujo reaches a hand out towards Sora. Her stigma appears on the back of her hand. 別に。見えない。先輩、戻った。 What? Hang on. What? Jump to. 別に。見えない。目が見えない。怖い。何も見えへん。怖っ。 Sora calms down at the same time Kujo's stigma disappears. She looks down at her palm in awe. She is so surprised she forgets to console Sora. すごい。できた。視力を奪ったので二重に見えたり。はい、そうですね。私の視界とソラちゃんの視界が並んでいるような不思議な感じでした。あ、ソラちゃん、大丈夫？はい、大丈夫っす。いやー、びっくりした。目がとか言おうと思ってたけど、そんな余裕なかった。視力を奪う。非常に強力ね。切り札になりうる。I mean, that's the interesting thing about all of these artifacts, right? All of the main girl's artifacts are OP as shit. If trained correctly, right? Sora's iffy, but also has been shown to be very powerful at the expense of her own life.
that, you know, that's kind of the caveat. But, you know, all of the main characters' powers are extremely powerful. Artifacts are extremely powerful. ああ、魔眼は視線をトリガーに発動する能力だ。九条の力で完全に無効化できる。お前そういうの早く言えよ。今分かったんだから仕方ないでしょ。力の制御ができないの。何ちょっとお姉っぽくキレてるんだよ。たまにキャラおかしくなるなこの人。うるせえな。とにかく九条がいれば魔眼は怖くない。 Hang on a minute. Give me a break, honey. We're not bringing up episode 2, alright? If we're bringing up something from episode 2 after she lost her powers, include the part where she injects Renya with the ambrosia. 問題は他の力ですね。注射するにしても瞬間移動をどうにかしないと近づけないですもんね。勇気ならなんとかできるんじゃないか。俺たちの動きを止めたよな。3分だっけ。そうね。できるけれど、あれは私の最大のミスね。すべてではないけれど、手の内を明かしてしまった。それに、発動までに数秒はかかる。当然、速攻を仕掛けてくるでしょうね。やっぱり瞬間移動がネックですね。発動まで勇気を守ろうにも壁にすらなれないもんな。私の力も通用しないもんね。気づかれちゃう。But then again, right? Couldn't, you know, Sora can just hide while, you know, the rest of them distract Yoichi and Renya, right? Maybe, you know, Ghost might be a problem if he uses Ghost, because I don't think he's losing any powers by activating, by using his by summoning his, I'm blanking on the name again. His puppet, his otherworld self, essentially. I'm still like, it has to be, right? That's how it has to be, right? Sophie's different because she's from the other world. She doesn't have an artifact that, you know, I mean, she's not her this world self doesn't have that artifact, right? So then it wouldn't create Sophie. What? Yeah. 結局魔眼を封じられても。絶対的な戦力差は依然とだな。いいっすか。何？これ無理では？ Yeah, and that's what the training arc is for. That's what the half a month of training is for. お前さ。いやだって無理でしょこのままじゃ。そうね。でも光明は見えた。九条さんのように私たちの力にもまだ工夫の余地があるかもしれない。私たちの力についてさっきの点検は。ああ、九条の力だけですね。分かったのは。なんでみやこ先輩だけ？多分他の枝で得た知識だろうな。他の枝の俺も全員の力は知らないんだと思う。ああ、そうだ、ソフィーから忠告。今みたいに違う使い方を模索するのはいいと思うんだが、能力を強化しようとするなって。なぜ？アーティファクトは心の力次第で強くなるけど、急激な成長は破滅を招くってさ。破滅？怖っ。従っておいた方が良さそうね。とにかくおのおの自分の能力について見つめ直しましょう。 Honestly, right? I do appreciate that each game is each route is a separate episode, but like, it's
it's linear, right? So imagine if every route was in the same game, and then the see here's the thing, right? I'm thinking, because obviously, right, you go episode 1, episode 2, and now in episode 3 he's recalling things from episode 1 and 2, right? But what if, right, you chose a different character's route? Oh god, it's getting crackly. Anyway, I listen, I'm just thinking, imagine how cool it would be if you could get to choose the route, and that would dictate how other routes would play out. It relates back to Zero Time Dilemma and Virtue's Last Reward again, because in those two games you also get to choose your route, more so in Virtue's Last Reward than Zero Time Dilemma, but that's beside the case. And also each route in both games isn't as complex as in 9-9, and both of them lead to one final route, so it basically converges like in Amazing Grace. But imagine, if you will, going through, starting off with, say, Noah's route, right? You go through Noah's route, it's your standard fare, and then the next time round you go not Sora, you go Miyako's route, and then that, you know, that one's a lot more detailed, right? And then the third time around you fine, let's just go Haruka route, I guess. And then in this instance, instead of bringing up Miyako's powers, you bring up Noah's powers, right? And then you know, or say like you do Haruka's route first, and then you bring up Haruka's powers in the third. It's a pipe dream, and it would be very hard to write around plot holes, right? I mean, not really, because there are only a few instances where other episodes are brought up, right? So you'd basically have to write 4 different versions of dialogue for only specific parts in a route, right? I mean, once again, same thing as Virtue's Last Reward, where picking a different route has different dialogue play out, certain dialogue changed in another route, blah blah blah, right? God damn it. Listen, it's not my fault that they're similar, alright? Both of them have time travel shit, and both of them have a main character that doesn't realize that he's special. I mean, we're at the point now where you'd figure out in both games that the main character is special, but, you know, unlike in... Actually, no, that would be spoilers. Never mind. Let's just continue on. それが私たちの勝利につながると信じて。I fucking yapped for too long. I don't even know if I'm gonna keep that in. Senpai timidly raises her hand. 実はちょっと試してみたいことがあって、皆さんにその協力をしていただけると。私にできることならぜひ。私も。俺も。
何をすればいいの？ありがとうございます。私の力なんですけど、私にとって都合のいい結果を実現するために他の人を利用するみたいな、そんな風になっちゃってますけど、他の人にとっても都合のいい結果を実現できないかなって。すみません、うまく言えなくて。自分だけじゃなく他人にも利益をもたらせるのか実験したいということね。はい、そうです。 He's just like me. I also can't explain shit on the fly. それができたら私の力を使って探すとき手分けして探せるかなってそう思って。そっか。イメージ的には RPG とかのバフですよね。みんなに痕跡を発見するって効果をかけて手分けして探すと。ですそうです。じゃあ早速試してみますか。 Hang on a minute. I feel like that would use up more power than if Haruka just cast a debuff on Yoichi to get him to come to them, right? I mean, no, because they're only trying to find traces of Yoichi, and that's why they aren't, trying to get Yoichi to come to them, because that would use up too much power. You know what? Sure, Haruka knows her powers better than anyone else, except that she doesn't really know her powers that much. お願いします。けれど個別に動くのは危険ね。二手に分かれますか？それがいいかもな。先輩と一緒組と先輩いない組で。じゃあグッパしましょう。グッパで分かれましょう。グッパ、グーとパーで出すやつです。半決めとかでやるやつです。はい、わかりました。よし、いきますよ。グッとパって分かれ。何？何ってなんだよ。何その言い方。何がよ、こうでしょ。小学生の時からこうだよ。俺グッとパだった。わかれとかなかった。お前どこ出身？お前と一緒だよ。いいから出せよ。はいはい。グッとパって分かれ。 Sora signal, we all throw our hands out. Sora and Kudro picked rock. Kosaka, Yuki, and I picked paper. 二人と三人で綺麗に分かれたね。じゃあこれで二手に分かれて痕跡探しするか。待って、あくまでも実験。痕跡だけならまだしも彼らに遭遇してしまう事態は避けたい。ああ、そうか。そうだな。別の何かを探す感じか。何がいいだろう。なかなか見つからないものの方がいいよね。すみません、そこまで考えてなくて。野良猫とか。猫？はい。高坂先輩の能力が他の人にもかかるかの実験でしょ。だから野良猫にやたら遭遇するとか、そんな力をかけてもらえばいいと思うんですよ。いいと思います。猫ですよね。危なくないし可愛いし。じゃあ散歩中にみんなが野良猫にたくさん会えたらいいなって思いながら歩きます。オッケー。じゃあ早速行きましょう。I think Noah likes cats a bit too. I think Noah likes cats. I was gonna say a bit too much, but we don't know to what extent yet. Yuki gets up before I can finish my sentence. She puts the money on for her drink on the table and rushes out the door. さすがリーダー。めっちゃやる気。私たちも行こっか。お財布に小銭あったかな。また兄やまとめて払っといてよ。後で払うから。いいけどお前は今払え。は？お前この前のもまだ払ってねえだろうがよ。はーい、先輩たち行きますよ。ちゃんと払いますので、ニミくんお願いします。私もちゃんと払いますので。大丈夫です。二人は信用してます。おいそら、お前マジで払えよ後で。おいなんだ今のおい。はーい、行きますよ。じゃあ、払うので払いますので。
Sora pushes Kujo and Senpai out the door before I can say anything more. She's totally not paying me back, is she? Sighing, I pull out my wallet.